Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, selamat pagi menyadi au ngarap ke udah ngirup kopi pagi tu begulai enggau RTC baru ha ba program Serang Jurita Tuai kitai ninga ke ensera jebul enggau pungga ari Panggau Libau. Nya alai pagi kitai ninga jebul lalu lemai kitai ninga ensera jung. Dua ensera. Nama kebuah baka nya menyadi? Laban ensera jebul tu nadai dalam bup. Iya dalam WhatsApp ba telipon. Enti lenyau iya ba telipon nya utai dikesayau kitai enggai nyadi enda tusi nitih ke danji aku enggau Albert. Iya ngasuh lalu tusi cikgu enggai ke lenyau utai ba WhatsApp kitai enda nemu telipon amat gerai gamal. Tang nya meh utai teknologi enda sebaka menyadi ti ba bup ulih aku ngasuh utai tu anang guai dibacha tang ba WhatsApp iya tau lenyau em sebarang maya. Nya alai sayau ke ensera tu dia deh aku lalu ka ngambis ke ensera tu mega. Em. Pagi tu kitai nganjung ni naka tusun ke ulih danjung aku. Kitai ninga iya. Nadai pejal menyadi kita ka ninga ninga enggai ninga nang ngawa au. Aa. Mayuh mimit. Nya endang sebarang ko kita ka ninga tauka enggai. Nadai ansak nadai pejal menyadi enda tau nganu pangan mayuh tauka mimit. Kedeka kitai ke mayuh. Ti mimit nama agi dah. Nama ke didinga. Em. Tusun ke 11 kali tu menyadi aa. Tudah jebul enggau pungga ke datai ba menua sida Apai Lungap. Kati ku enda nyebut laban Apai Lungap ke bejaku munyi nya madah ke iya bisi mega anak dara. Sekumbang sida ke mela babi dependai dia da tudah jebul tadi tenda mukai-mukai nanya Apai Lungap, Pau ni anak dara dia aya bisi enggau orang mandi dependai dia. Pia ku tudah jebul. Sekira ka ngamat ke iya jaku tu tadi deh menyadi tang iya nemu ngena jaku tundi lebuh ke bebela ke babi. Oh enda enggau orang mandi pendai anak aku igat. Din mandi ai tungga ai ujan depandi derumah. Iya ga jebul enggau pungga malik ngagai anak dara orang mah mayuh anak dara. Ke baru ngangkat dara bisi mega nya baru tumbuh-tumbuh tusu bisi nya ni. Tang medini nya nadai mansa runding seduai iya. Ari nya meh seduai iya lalu ngelesit. Gaga mega sida iya lemai nya ngintu babi nyentuk ke malam dependai nya baru tembu babi memesai nya. Lalu debai pulai ke rumah ke kelauk lemai nya. Nya alai tetak kitai pandak ba sentang seduai ke lemai nya tadi dah. Laban ke segi enda jugau. Jebul enggau pungga seduai tu tadi madah ke tadi empu enda lama enggau orang dia. Tembu deh makai lemai duai madah tadi empu ka pulai. Apu nama nya pulai malam enggal. Ih segi baka iya enggal. Sigi pulai malam. Laban ngira diri empu ka ngenatai ke diri empu ke menua kami ga ga bejalai ukai ka bemalam. Nya, nya jaku seduai iya. Nya alai bendar orang nagang seduai iya. Uhh. Nama guai pulai igat ne. Tinduk ba bilik aku. Igat ne ingat ke semaya. Ila aku kumbai kita enda ingat ka semaya jai berita pia ku tudah apai lu ngam. Engka tu tai ka ginti seduai iya pintar jebul tu enggau bunga. Taja seduai ka diketawa ka kitai. Ah tak semadi tu aya semadi. Enggai ka kumbai orang bangat tak bula ke danji bula ke semaya ga. Uhh. Enti enggai ba bilik pelunga bilik aku tau, ku sekeda ga. Ba bilik tuai rumah tau. Dini-dini endur tau. Badas ga seduai dipeda, ku sekeda nya nyaut. Eh, ba bilik aku mah nadai nya da peleman ke digat. Nadai peleman ke nya. Pia ku tudah uhh tudah pelugap uhh lungap nya tadi. Nya alai. Meda nya baka nya. Uhh kami duai tu empai mandi aya laban agih ke ka pulai. Dependai tadi sigi enggai mandi mayuh endar orang enda nyamai. Pia ku tudah pungga. Au alai ke bilik. Enda salah bisi ai tungga ai ujan. Nya alai menyadi lebuh seduai ke mansang ke bilik ka mandi. Endang tak amat ga seduai seninjik endar tak tepansa ke anak Pelungap dua iku ke dikumbai bajik nya. Nya. Lebuh seduai ke nyingkang mansa indu anak Pelungap dua iku nya, nyu tekenyit da anak dara dua iku nya laban ke enda nemu bisi temuai ka tama ke bilik. Apo anak temuai? Iga apai enda madah bisi anak temuai. Kami ke nyu tekenyit. Pia deko dua iku nya. Au temuai metuai baru datai kami tu ga apai di ngasuh tama ke bilik. Ka mandi kami duai wai. Pia deko jaku. Eh orang laki enda mandi da rumah. Ka mimit amat ai nya selalu dikena kami duai mandi. Nama enda mandi da pandai din dau ai. Sayau ka ai nya. Ila nadai kena kami duai madi mandi mandi. Nya sekitai endur kami duai ke selalu mandi enda resagi endur bukai. Opo. Nya. Lanchat endar saut indu dua iku gamal amat bajik. Pia wai, enti kita enda nyagi enda ga ngawa enda ga ngutuk. Au mandi da pendai ga kami duai wai, pia da ku tudah jebul enggau pungga. Ada nikal seduai iya menyadi. Nya lebuh ke datai da mua pintu tekenyit pe lungam. Ndai nama seduai dina mandi digat, tadi madah ke empu ka mandi, ii nadai enda sayau ka ai. Tungga enggai ke nadai dikena bala anak di mandi. Nya alai kami duai lalu ka mandi ke pendai udah nya mupuk lagi aya laban sigi tengai nyadi bemalam. Pia ku jaku seduai iya menyadi. Nya engka sigi ukai agi ke bini. Tak nadai bepadah agi Pungga enggau Jebul seduai lalu mupuk ninggal ke menua nya. Nya. Nya iya. Huh. Engka bisi penesal pai lungap pelaba aku. Engka sepengudah nya iya madah ku orang lelaki nya kering berani. Huh. Laban ketegal anak iya tu tadi kena enggai ngasuh ngena ai tungga ai ujan nya. Nya mah. Tenaka nya meh seduai iya. Anyu ngenang bala sida serumah ke tinggal tadi enda nemu utai ulu ili nya. Mupuk meh anak tembuai dua iku pia deh ku jaku. Nya alai nyu dikenang kitai pejalai seduai ga. Sepengudah ke datai da pendai seduai tadi te nadai mandi tu lalu nyingkang ke seberai. Singkang seduai lalu bedarat ngiga endur ke endur duai patut bemalam malam nya. Enda bemalam ba rumah panjai orang nya. Haa. Ukai tau ke bini nya kan. Ari chara ari gaya nya tadi. Ketua tu baru datai. Enti nunda ketua mega enda nemu. Sigi enda patut mega ngaga jaku ke munyi nya. Haa. Engka nya utai dikesayau ke seduai iya ga kan enda tau nganu seduai iya. Eh. Kapa sayau kai akan pegila lusa bisi meujan baru. Kitai enda tau bekenya bebagi mimit sama mimit, mayuh sama mayuh. Enda tau ke bini akan enda tau. Mupuk tua baik agi mayuh rumah panjai ke bukai. Udah ga tua meda gamal. Gamal ba badas akan tau. Tang ukai gamal nyadi ke bini endar ati. Pengidup ka bekunsi. Pia ku tudah pungga madah agai jebul. Au setuju ga ku akan. Ih agi mayuh rumah panjai akan anang irau ke nya anang tenguk ke utai orang. Sigi ti agai bisi agih enggi kitai nya ke kira tua. Pia ku tudah pungga. Nya alai sekumang seduai ke bejalai duai ke ngenang nya nya baru temu ke endur. Bandir kayu siti besai endar. Dia duai lalu nyandih. Nyandih ba bandir kayu nya. Nyus pengelama seduai ke berandau bejaku nya baru seduai lalu lelap mega mata seduai iya menyadi lalu ninduk ke diri empu jenak endar. Taja pen enda nama nya tadi tinduk ba utai ke manah tang patut mega ulih endur seduai ngenduh ke diri empu laban ke berasai mega lelak udah bejalai sehari-hari nya. Nya. Tinduk seduai jenak diperindang ke bulung burung malam. Nya alai semalam malam-malam nyentuk ke hari ke pagi nya baru seduai dani angkat baru. Bah. Sapa dulu nyingkang ke tua kan. Enti makan enti ngulu pejalai tua pia ku Tudah Jebul madah ngagai Pungga. Au ti baka nya. Mupuk tua kan. Ngambi ke jampat agi tua datai ba rumah panjai kedua. Bisi tujuh buah rumah panjai kan. Pia ko seduai iya. Tudah Pungga madah ngagai Jebul. Angkat mega seduai iya ninggal ke mandir kayu nya ninggal ke kenang seduai iya. Ba rumah panjai keterubah nadai lama. Nyu bejalai seduai niki bukit nurun bukit ngulu ai kadang-kadang pati ai mega deka ili seduai iya. Nyentuk ka seduai tu tadi lalu tetemu keba temuda orang. Dah tepumai orang menua tu akan. Enda lama agi deka tuar rembus. Ba rumah panjai orang kedua peda ditu nya. Kala udah pemai orang tu taun pelama kini agi biak endar muda tu pia ko tudah pungga madah ke nya udah pemai orang. Nya alai enggau pengarap ati seduai ngelawa rumah panjai kedua. Nya alai naka tu peninggal ke dulu menyadi au lagi aku nyambung baru anang irau. Mupa dulu aku terima kasih.